Alum kơkuh bơni mĕt wa ƀing ƀôn lan khăp eng. Mơ̆ng anai kâo pơdah ră ruai kơ tơlơi hing phrâo anai. Yua ta ƀuh ră anai lu tơlơi rŭng răng, abih bang rĭm mơnit mông tơlơi rŭng răng, tơlơi ƀlơ̆ng bơngơ̆t, yua kơ tơlơi ƀơi lŏn ala anai hmâo lu tơlơi tơnap tap mĕt wa ƀing ƀôn lan ah. Mơsĕ anŭn anai, blung hlâo kơkuh bơni tar ƀar anih ta ƀă plơi. Ƀing ih mơ̆ng krăp lăng. Yua anŭn anai ƀing ih krăp lăng ih thâo kâo bơni kơ abih bang ta ih, mĕt wa ƀing ƀôn lan ah. Rĭm ƀing ih, ih bình luận ƀôdah ih lăng ƀôdah ih kiăng tơña. Lu ayŏng adơi plơi pla ta tơña anŭn kâo kiăng ruai tui, kâo lĕ pơdah brơi, brơi tŭm mơi ƀuh, tŭm kơ mơi thâo, tŭm mơi krăn mơi lĕ pơthâo kơ ană tring ƀôn lan plơi pla ta. Yua anŭn tơlơi pơhing anai, tơlơi pơhing jing tơlơi čun Yuan pia thông tin tổng hợp. Kiăng ană mơnuih ƀơi lŏn ala anai jing Jrai đe pơhnă tar ƀar anih ta ƀuh kơ thâo. Yua kơ tơlơi anai mĕt wa ƀing ƀôn lan ah. Tơlơi pơhing Jrai News anai. Djăp kual, djăp anih, laih dơ̆ng tơlơi Yuan hmâo mơ̆n, laih tơlơi Mi, tơlơi Prăng djăp tơlơi hmâo sa tơdip lan mĕt wa ƀing ƀôn lan. Anŭn anai tơlơi anai arăng tŭm, mơi đĭ mơ̆ng truyền thông anai, kiăng rĭm čô kơ ană mơnuih ta thâo. Anŭn anai. Hơnai kơ đưm đă ră hlâo dih ta, tơlơi mơ̆n ta ƀuh kơ tơlơi pơhing. Anŭn ră anai, tơlơi gơi, tơlơi kơnuk kơna ană mơnuih ƀơi lŏn ala anai, hăng arăng tŭ jum, arăng brơi ta mŭt kơ abih bang, mơ̆ng tơlơi truyền thông, brơi ană mơnuih tơlơi lŏn brơi thâo. Anŭn ră anai mĕt wa ƀing ƀôn lan, ta ƀuh hăng čar tač rơngiao ră anai. Tui hăng khua Trung Quốc, Tập Cận Bình, hiư̆m pă ră anai ñu prăp mĕt kơ ling kahan. Laih dơ̆ng lu, wơ̆t teh dâo, wơ̆t ƀing ling kahan mơ̆ng ia rơsĭ, laih wơ̆t anih Biển Đông. Gah eo biển Đài Loan, laih lu tơpul pơkŏn, rŏ truh kơ anih čar Mi kar kaĭ mơ̆n. Yua anŭn arăng tui duah hơnai Tổng thống Donald Trump ñu hil nač Tổng thống Donald Trump hmâo ký sắc lệnh tơ ñu kơ̆m nơ̆ng dram gơnam kơ ñu sĭ kơ čar Mi. Yua anŭn. Laih dơ̆ng Tổng thống Trump anai ñu hmâo ký kết laih dơ̆ng mă bruă hăng tơlơi abih thŭn anai ñu pơkra bruă Trung Quốc hăng čar Nga. Laih Trung Quốc hăng Nga laih wơ̆t mơ̆ng anŭn liên quan Triều Tiên. Mơsĕ anŭn ta ƀuh mĕt wa ƀing ƀôn lan. Ƀơi anăp ñu nao tơlơi ruă ruê kơ tơlơi nao mă tơngan hăng mơnuih Triều Tiên, Kim Jong Un. Tui Kim Jong Un lĕ kơ ñu ƀuăn grŏng ƀơi anih quốc tế ƀu hmâo ngă tơlơi hạt nhân tui tăn ôh. Hăng tơlơi pơgang kơ lŏn čar kơ ñu pô đôč. Samơ̆ đặc biệt kơ Trung Quốc, kơ ñu ngă hạt nhân tui tăn. Laih dơ̆ng hmâo mơ̆ng anih ñu mă mơ̆ng mui ôt ƀơi anih Philippin. Kiăng prăp mĕt yua dah kiăng ngă pơtlưh kơ čar, hlơi pơkơdơ̆ng kơ ñu, mơ̆ng anŭn ñu kơñăm kơ čar Mi. Yua anŭn. Kiăng tui ta pơmĭn, kiăng tui ta ƀuh, kơ abih bang kơ bruă ñu phương hướng ñu kiăng ngă. Ƀu djơ̆ phrâo anai ôh ñu kiăng ngă kơ čar Mi. Tŏ mơ̆ng rơnŭk Tổng thống Bill Clinton. Laih dơ̆ng truh rơnŭk George Bush, George Bush ñu ƀu dưi mŭt ôh. Laih dơ̆ng ñu mŭt ƀơi. Ñu tuh prăk. Laih mŭt tơpul kiă kriê đảng Dân Chủ Obama. Yua anŭn. Anŭn tŏ mơ̆ng rơnŭk Obama anai yơh, ñu nhúng tay mŭt dơlăm mơ̆ng trong nội bộ kơ Mi. Laih dơ̆ng wơ̆t mơ̆ng plơi pla, wơ̆t mơ̆ng vùng nội địa, kơ mơ̆ng tơlơi vùng sâu vùng xa, laih dram gơnam ñu čar Trung Quốc sô sel jing. Anŭn anai công ty Trung Quốc hơnai hmâo sapăn boh phrâo ký hrơi năm brơi. Lơ hrơi năm dih, lơ 18. Apăm ñu lơ 17. Thŭn 2020, blan 12. Ñu ký kiăng pơtlưh hĭ công ty sapăn tŭ sapăn boh. Công ty ñu lĕ rai răk kơ mơnuih Trung Quốc tơlơi sĭ mơnia. Yua anŭn. Anŭn Trung Quốc hơnai hmư̆ ƀing kơnuk kơna, hmư̆ ƀing tơpul tơ ñu, tŭ čar Mi, laih dơ̆ng điện lĕ hiăp nơ̆ rê kơ tơlơi Tổng thống Donald Trump anai, ñu ngă bruă kah phung, laih dơ̆ng ƀu hmâo khăp, ƀu hmâo pơlĕ ôh. Ñu lĕ mơ̆ng đưm đă ră hlâo tơ čar Mi, hơdip yua kơ čar Trung Quốc hmâo sĭ gơnam, dram gơnam, dram gơnam anet, dram gơnam prŏng. Ƀơi anai hiư̆m pă rơnŭk anai. Ñu lĕ. Yua anŭn Tổng thống Trump ñu hmâo lĕ kơ abih bang bruă ñu kâo ký anŭn lĕ ƀu djơ̆ kâo pơprai kơ lŏn čar, pô lĕ ôh kâo ký anŭn kiăng pơhơdip kơ ană plơi pla kơ pô. Ñu lĕ kâo ký anŭn lĕ kiăng ană plơi pla mơi sĭ hmâo tơlơi dưi, hmâo quyền kơ mơi pô, mơi ƀu hmâo kiăng quyền arăng tŭ hơbĭt hrŏm kơ mơi ôh, tơlơi sĭ mơnia. Ñu lĕ. Kiăng tơ tơlơi phiăn čar rơngiao, laih ƀu dưi anai kiăng kriê kơ čar dram gơnam, čar mơkŏn ôh. Yua anŭn. Čar pô ƀơi tui kiă kriê, ih kơnơ̆ng tui sĭ mlĕ kiă anŭn thương mại anai dih, tơlơi sĭ mlĕ anŭn ih tui sĭ mlĕ mơnơ̆ng mơnuă ih đôč samơ̆ lĕ dram gơnam, amăng čar arăng ih tui kiă kriê. Ih kơnơ̆ng tui wê dram gơnam arăng, ih pô đôč. Mơsĕ anŭn. Leh dơ̆ng ta ƀuh lŏm ta dram gơnam Trung Quốc hơnai ñu xuất khẩu čar Mi. Hơnai ñu yua klĕ ƀai kang anai hơnai tơm hàng tỷ, hàng nghìn, hàng trăm thùng container ƀơi anih cảng biển ƀu tui chuyển nao čar Mi ôh. Yua anŭn Mi sắp đặt kơ tơlơi anai khŏm hmâo plih kơ tơlơi phiăn kơ bộ luật kơ thương mại anai, bộ luật thương mại kơt. Bộ luật thương mại CPC, CPC hiư̆m, bộ luật anai lĕ khŏm tui tơlơi phiăn. Ƀu hmâo soh tơlơi phiăn CPC. Yua anŭn. Kơt ñu soh tơlơi phiăn, ñu khŏm lui. Hmâo tơlơi rơngai kơ ană mơnuih, leh brơi tơlơi rơngai kơ ană ƀôn lan plơi pla, ƀu hmâo can thiệp chuyện nội bộ riêng tư kơ arăng ôh. Yua anŭn. Anŭn ta ƀuh met wa ơi adơi ƀôn lan. Tui tổng thống Donald Trump anai ta lăng mơ̆ng ataih, tơdah ta ƀu hmâo pơñen ôh. Trong lịch sử ta ƀu hmâo pơñen ôh, tơlơi luật, tơlơi phiăn quốc tế. Sĭt nik ta lĕ ta ƀu thâo krăn, ta ƀuh ta lĕ Mi ñu mơgao, tổng thống Trump ñu ngă bruă. Ñu thâo khăp thâo jum kơ ană plơi pla. Samơ̆ abih bang ƀu djơ̆. Tơdah ta lăng pơñen ƀuh klă, jing tơlơi anai lĕ ñu ngă djơ̆ hăng tơlơi phiăn kơ čar lŏn čar sang anŏ kơ pô. Pơhmutu ñu sang anŏ ñu pô tŭ rin ƀun. Pơdrŏng nao tuh nao čem ƀing mơnuih tuai djơ̆ mơ̆. Hlâo ñu pơdrŏng kiăng čem mơnuih tuai ñu khŏm trơi sang anŏ kơ ñu pô hlâo. Đĭ piar plơi pla ñu hlâo. Rơnŭk hlâo dih kơ hnư tơm dih, hnư ka djă bruă ôh, tổng thống Donald Trump anai pă tổng thống tơm dih, mă mơ̆ng thŭn 2016, ta ƀuh. Hiư̆m pă čar Mi, čar Mi lu suy thoái kinh tế anai dih. Hnư rơnŭk hlâo dih, tổng thống George Bush, ñu hmâo blah Iraq suy thoái kinh tế mơ̆n, lu mơ̆n. Leh anŭn hmâo gơ̆ klĕ, či ƀai gơ̆ klĕ, gơ̆ klĕ ƀơi Obama. Obama mơ̆ng pă ñu gơ̆, vốn mơ̆ng pă tuh ri, vốn anŭn mơ̆ng Trung Quốc đầu tư. Leh dơ̆ng vốn Trung Quốc mơ̆n, brơi tơlơi hră mơar, tơlơi ƀing phung hơđeh năm hră, ñu yua hŏk ƀơ̆ng kơ čar Việt, čar Mi. Yua anŭn. Samơ̆ arăng tĭng kơ prăk thu thuế, prăk quốc phòng, prăk ngân sách, prăk chi phí hàng hóa, tơlơi giao dịch. Anai dih pă ñu lui. Anŭn arăng thâo ƀuh, arăng thâo krăn kơ đảng Dân Chủ kơnơ̆ng. Pơ arăng tơña pơten kơ ñu tơlơi giao dịch, tơlơi hàng hóa, tơlơi prăk thuế hàng năm, hàng tháng. Arăng tơña anŭn pă ñu lui, samơ̆ abih bang bruă tơlơi anŭn ñu yap lĕ ñu lĕ ñu tuh. Kơ yua tơbiă mơ̆ng George Bush blah Iraq ih, tơlơi tổn thất ñu yua. Samơ̆ abih bang ƀu djơ̆ tơ anŭn met wa ơi adơi ƀôn lan, abih bang bruă ñu tơlơi tham nhũng tham ô. Kơ tơlơi ñu wê ngă, tơlơi anai črông sai lu, đuaĭ čar dih, đuaĭ čar anai. Kiăng tơlơi đàm phán. Tui hăng ta ƀuh kơ đảng Cộng hòa anai ñu đàm phán hmâo lu, ñu đàm phán ƀiă, lu hăng tơlơi bruă ngă, pơdah bruă ngă. Anŭn. Anŭn ră anai abih bang tơlơi Trung Quốc hơnai. Lan tràn pă ôh hmâo mơnuih Trung Quốc hmâo sel. Ƀơi anih Canada ñu tuh quân sự ñu mơ̆n. Ƀơi anih eo biển Đài Loan ăt ñu dưm quân sự ñu mơ̆n. Ƀơi anih gah kơdih kơ Tây Tạng, gah châu lục dih ăt quân sự ñu mơ̆n. Lu tơpul tơ ñu. Yua anŭn arăng thâo mơ̆ng thế giới anai. Ih tơlơi pơmĭn mưu đồ kơ ñu, sĭt kơ Tập Cận Bình anai, lu arăng lĕ, tah Tập Cận Bình tlưh hĭ. Leh ƀu hmâo čar Trung Quốc, ƀu hmâo, sĭt ngă mơsĕ hăng tơlơi mơgao, hăng tơlơi phiăn ană mơnuih. Samơ̆ abih bang ƀu djơ̆. Yua dah tơlơi phiăn kơ đảng Cộng sản mơ̆n, Tập Cận Bình ñu lĕ, tơ mơ̆ met wa ơi adơi ƀôn lan ah. Ăt tơ ană čô ƀing kơtŭ kiă tơ djă bruă ñu anŭn. Ăt tơ mơsĕ mơ̆n. Ngă thậm chí hloh kơ anŭn. Tập Cận Bình anai arăng nhượng bộ kơ ñu lĕ yua dah abih bang bruă ñu rĭm ñu nao ƀơi anih quốc tế ñu lĕ hmâo xâm phạm lãnh thổ pơkŏn ôh. Tơdah mơi xâm phạm lĕ mơi hmâo hră mơar. Tui hăng đảo anih Biển Đông, Hoàng Sa, Trường Sa. Či ƀai hmâo hră mơar, hmâo hră mơar anŭn kiaŏ tui đường lưỡi bò. Kơ tơlơi anŭn lĕ jing quốc tế. Hăng Philippin, hăng Brunei, ñu hmâo găn đường lưỡi bò kơ quốc tế thông qua ră anai. Anŭn Trung Quốc hmâo tranh chấp ƀơi anih anŭn, ăt Philippin, ăt tranh chấp mơ̆n. Ƀơi anih Việt Nam. Yua anŭn. Anŭn truh hơnai Philippin hơnai ñu kơtŭn kơnơ̆ng Trung Quốc kơ xâm lấn hơnai. Trung Quốc anai hmâo quyền lợi hloh. Trung Quốc ƀing quyền lợi, quyền lợi yua dah rơnŭk đưm dih. Việt Nam hăng Trung Quốc ñu jing sa. Leh dua kiaŏ tơ ƀơi tlôn dơ̆ng lĕ jing Trung Quốc anai lĕ jing đưm đă ră hlâo dih năm 75. Hlâo kơ anŭn. Năm 68, kơ Trung Quốc ăt trŭn pơ lŏn čar Việt Nam, djru kơ Việt Nam blah chống Pháp chống Mỹ mơ̆n. Trung Quốc mơ̆ djru tơ ñu. Mơ̆ng ñu djru anai hiư̆m pă, sơkai Phạm Văn Đồng giao dịch tơlơi đàm phán hăng ƀing Trung Quốc. Mơ̆ng Trịnh Đông, hiư̆m ñu tơlơi črông sai anai. Anŭn ta ƀuh ră anai hiư̆m pă đưm đă ră hlâo lŏn čar Việt Nam tơlơi rin ƀun tơnap tap mă prăk mah ta mơ̆. Sam ta lơkơt tơ. Thậm chí mă mơnơ̆ng mơnuă čar Mi mơ̆n ñu hmâo tơlơi hơdip. Mă phao Mi, mă phao Mi, mă phao Liên Xô. Nga Liên Xô tơ ñu. Đưm đă ră hlâo tih. Dưi pơgang kơ lŏn čar kơ ñu. Anŭn tơdah ƀing ih lăng phim tài liệu ih ƀuh lu mơneč kơ čar kơnuk kơna kơ Đảng Cộng sản. Ñu pơkơdơ̆ng. Anŭn kiăng hăng tơlơi blah. Arăng trŭn, arăng nao hăng tơlơi blah. Tơlơi blah anai lĕ blah. Pơ Việt Nam anai trŭn, Việt Nam Mi trŭn Việt Nam. Ƀu djơ̆ Mi rŏng trŭn ôh. Yua hmâo kah đảng ƀing tơpul Yuan ñu hmâo iâu, ñu blah. Tơdah ôh Yuan ñu hmâo iâu ôh, ƀing tơpul Đảng Cộng Hòa hmâo iâu ôh, sĭt ñu hmâo nao blah. Sĭt anŭn ta ƀuh dua gah anai tui hăng tơlơi Phạm Văn Đồng. Hăng sơkai mơ̆ng tơčen. Tơlơi črông sai kơ bruă anai, lĕ tơlơi đàm phán tơ ñu, hăng tơlơi giao dịch anai tơlơi anai hiư̆m pă. Ling kơhan arăng rai mơ̆, djai lu mơ̆, lŏn čar Việt Nam, đưm đă ră hlâo tih. Wơ̆t ƀing rơdêh ñu. Rơdêh sar ñu wơ̆t lĕ ƀing thâo kơtuang wơ̆t ƀing rơdêh wang, tơ̆ng wang lu yơh, wơ̆t mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Anŭn ñu jao kơ đảo, anŭn đảo Hoàng Sa, Trường Sa, đưm đă ră hlâo, ƀu hmâo tŭ yua sam ta lơkơt ôh, kơnơ̆ng ih čim đuč ƀơi đảo Hoàng Sa anŭn. Truh ră anai kah ñu ƀuh, đảo Hoàng Sa Trường Sa jing hmâo tơlơi yôm. Ră anai lĕ đá quý, lĕ yâo ƀơi đảo Hoàng Sa Trường Sa. Anŭn hlâo ñu blah ñu lĕ dah ai mơi anai djru, ƀu hmâo kơ ƀơi kiăng ih brơi kơ lŏn ia anai. Kơ brơi mơi quản lý. Trung Quốc ñu thâo hlâo laih, ia anai jing hmâo tơlơi yôm. Anŏ ia anai. Tui Phạm Văn Đồng ñu lăng tơnao ia đuč đač ƀu hmâo tŭ yua sam ta lơkơt ôh. Sa pơtâo đuč. Hmâo kyâo pơtâo sa kơt, hmâo kyâo. Yua anŭn. Truh rơnŭk 75 truh ră anai hiư̆m pă. Rơnŭk 75 anŭn ăt ñu pơdơ̆ng mơ̆. 75 anŭn. Rơnŭk 71, 72 anŭn ăt pơkơdơ̆ng mơ̆. Rơnŭk anŭn. Djai lu mơ̆ ƀing kơ Đảng Cộng Hòa. Ñu mă kơ lĕ. Mơ̆ng tơngan Trung Quốc samơ̆ kăn tui lĕ mơ̆. Ăt tơdŭm dân tộc tơdŭm ƀing tơpul kơ mơnuih djai mơ̆ng anih ia yua sa sua kuai anŭn lĕ yua Phạm Văn Đồng sĭ anŭn lĕ. Ăt tơ ñu pơdăp pih mơ̆. Ƀu brơi mơnuih pô hlơi thâo ôh, pô djai ƀơi anăp plơi pla ñu djai. Anŭn hơnai pih păng bruă tơdŭm đảo, hơnai Trung Quốc, ñu mă ñu Trung Quốc lĕ tơdah ih ƀu brơi mơi či mă kơ đảo Phú Quốc. Đảo Phú Lâm. Gah anih ƀu đảo Phú Lâm anŭn đảo Lăk Ma. Yua anŭn. Tui ƀing lăng anai mĕt wa tơ ƀôn lan ta ƀuh lŏm ta tơlơi rŭng răng lŏn čar Việt Nam, pih păng bruă ñu hmâo dram gơnam sap ta lơkơt ôh. Kơnơ̆ng ñu tui sơkai Bác Hồ hlâo tih, ñu đuaĭ anai ñu hmâo tui arăng mơ̆ng lịch sử Việt Nam. Ñu lĕ Bác Hồ kơ čih yŏng lịch sử Việt Nam, samơ̆ pih păng ƀu djơ̆ mơsĕ tơ anŭn ôh. Bác Hồ dŏ mơ̆ng čar arăng ñu hmâo lịch sử rơnŭk kơ anŭn laih, rơnŭk hlâo kơ anŭn laih, hmâo lịch sử Việt Nam laih. Lịch sử kơ Đảng Cộng sản hmâo laih. Hồ anai lĕ biă mă ñu, ñu hmâo blah hŏ Bác Hồ anai. Ñu đuaĭ čar tih, đuaĭ čar anai, ñu ĕp mơneč, ĕp rĕ ñu kơnang quốc tế mơ̆n. Čar hlơi ñu nao hlâo čar Prăng. Ñu čar Prăng ñu dŏ čar Mi. Ngă hlŭn Mi, ngă čar, hlŭn Prăng mơ̆n. Anŭn ñu lĕ hrăm tơlơi Prăng, mă phao Prăng pơnah Prăng mơ̆n. Dŏ hăng Mi, mă phao Mi pơnah Mi mơ̆n. Anŭn arăng krư̆ ñu pă arăng krư̆ ñu, Hồng Kông arăng krư̆ mơ̆n kơ ñu. Lu anih arăng krư̆ ñu tŭm blan, 6 blan hă. Ñu klĕ mơ̆ng kơ tao mơ̆ng anŭn lĕ ñu tơbiă mơ̆ng čar ñu, anŭn ñu kơdŏp pơ tlê. Pă anih Việt Nam ñu hmâo tơbiă blah kơnơ̆ng ñu dŏ anih đôč. Yua anŭn. Anŭn ñu hrăm lu mơta tơlơi phiăn, kơ ană mơnuih ñu hrăm lu tơlơi phiăn mơ̆n. Ñu hrăm luật quốc tế, ñu mă luật quốc tế anai ñu, ñu áp đặt, ñu tơlơi ñu ƀuh mă tơlơi soh čar Mi, čar Mi hmâo rút quân. Čar Mi rút quân lĕ čar Mi ƀu djơ̆ thua tơ ñu ôh, čar Mi rút quân lĕ rút quân yua soh kơ tơlơi phiăn. Ñu yua xâm lược nước, can thiệp chuyện nội bộ. Mrô sa, dua tơ̆ng ñu yua xâm lược. Čar Mi anŭn čar Mi rút đuaĭ. Yua anŭn. Lĕ tơ̆ng rút đuaĭ hiư̆m pă, Nguyễn Văn Thiệu hlâo tih hiư̆m pă ñu đuaĭ tui mơ̆n, kiaŏ tui mơ̆n. Yua anŭn. Lĕ lu ană jring jrê đe pơhna ta tơdŏ lŏn ala đưm đă ră hlâo ta ƀu thâo krăn tơlơi Bác Hồ hiư̆m pă ñu. Anŭn tơlơi ană jrê rơbê ta lĕ luh tơ ñu ană jrê rơbê ta đưm đă ră hlâo đe jông rơmŏk. Lĕ tơ̆ng rơnŭk ƀing ñit ñu vùng sâu vùng xa lĕ tañ lĕ luh gah pơhna. Lĕ luh lu. Tui ƀing ih hmâo lăng, ñu iâu đóng phim anh hùng rơnŭk anŭn, ih ƀuh. Rơnŭk anŭn mơsĕ ƀu hmâo phara, kơnơ̆ng ñu tơnap tap. Yua tơlơi ƀơ̆ng hra đôč, tui gưt kơ ñu, ñu plư abih. Samơ̆ truh giải phóng anai hiư̆m pă. Ñu ƀuăn, tơm ñu ƀuăn ñu brơi mơ̆. Čăm abih bang ƀu mơsĕ anŭn, mơsĕ hăng tơlơi ruă ră anai. Ñu hăng Trung Quốc ƀu hmâo phara ôh. Đưm đă ră hlâo adih. Ñu hăng Trung Quốc či sa đôč. Laih truh ră anai ñu hmâo Trung Quốc hăng pơ ñu hmâo rŏh. Đưm đă ră hlâo anai asơi hăng boh gŏ đôč. Ia boh nao ñu ñŭm bĭt pơngul tơ ñu. Anŭn ră lĕ yua hơget ƀing Trung Quốc hăng Việt Nam ñu ƀu thâo tlah nao rai ôh. Yua hơget ñu ƀu kiăng tui čar arăng ôh. Yua anŭn. Ñu anŭn abih bang bruă anŭn. Bắc Kinh 1, Bắc Kinh 2. Tơ ñu ƀu hmâo phara. Anŭn ñu Mi hơnai ñu áp đặt cái luật nhân quyền thế giới. Kiăng mơkra, kiăng plih kơ tơlơi phiăn kơ ană mơnuih. Mơ̆ng anŭn kiăng hmâo đa đảng. Kơ đảng cộng sản kiăng pơđa đảng lui hĭ đảng cộng sản. Anŭn anai abih bang toàn cầu thế giới anai abih bang ƀiă mơnuih tui djă đảng cộng sản, đảng cộng sản či ƀah đôč. Mơ̆ng anŭn arăng tư bản laih. Hăng tơlơi sĭ mlĕ, tơlơi giao dịch anai. Kơnơ̆ng ao đôč yơh, đảng, samơ̆ bruă ngă ñu phara laih. Samơ̆ đối với Trung Quốc, Nga, laih dơ̆ng Việt Nam. Ñu tăm thực hiện kiaŏ tui anŭn thời Mác Lênin ñu tăm yơh. Abih bang. Mơnuih arăng yap ñu, ñu yap lĕ vô thần. Vô thần kơt. Ñu lĕ ƀu hmâo yang samơ̆ ñu yang lu hloh kơ anŭn. Tui anŭn. Mơsĕ anŭn mĕt wa ƀing ta ƀôn lan ta ƀuh hơnai čar Mi kiăng cấm vận Trung Quốc wơ̆t mơnơ̆ng mơnuă hrơi anai. Hmâo hiệu lực ñu ký tơm prin tih, laih truh hiệu lực ngày mùng 6 tháng 1 2021, ñu ký hiệu lực anŭn jing čih hĭ mơnơ̆ng mơnuă Trung Quốc. Riêng hrơi tơm lơ 17 tơm tih ñu ký sapăn boh sắc lệnh, tam sắc lệnh ñu ký kơ công ty Trung Quốc tại nước Mỹ, bắt djăp anih tiểu bang, rồi rút khỏi trong nước Mỹ. Laih dơ̆ng wơ̆t con chip, wơ̆t tai nghe, wơ̆t iPhone, điện thoại kơt liên quan Trung Quốc. Ñu plih abih. Mông truh ngày mùng 6, ñu ký in. Ngày mùng 6 tháng 1, 2011, 2001 tih. 2021 tih anai jing čih hĭ mơnơ̆ng Trung Quốc. Yua anŭn hơnai či kơ tŏk kơ ƀing rŭng răng, hil nač kơ abih bang bruă či kơ tŏk kơ ƀing, tŏk kơ ƀing lĕ kơ či kơ Tổng thống Donald Trump anai, ngă djơ̆ tơlơi phiăn quốc tế ôh. Anŭn ñu ngă đơn kiện khiếu nại, kiện Tổng thống Donald Trump pơ anih tòa án tối cao quốc tế, tòa án La Hay. Mă bruă kơ tơlơi anai kiăng pơtlaih. Laih dơ̆ng hăng tơlơi phui ƀơ̆ng tơm tư̆ đơr. Ƀu brơi pô hlơi xúc phạm pô hlơi ôh. Yua nao hăng tơlơi hŏm hua ƀing đôč ñu lĕ. Samơ̆ Trump ñu lĕ kơ mơi hmâo pơtuh pơphao kơ čar pô hlơi ôh. Mơi yua hăng tơlơi phui ƀơ̆ng kiăng đĭ piar lŏn čar Mi. Ñu lĕ tơdah ih kiăng mŭt hăng kiăng tơlơi phiăn ih khŏm kiăng tơlơi phiăn. Ƀôdah ƀu kiăng mŭt lĕ ƀơi lĕ anŭn Tổng thống Trump chia rẽ ñu lĕ. Abih bang bruă phân biệt. Yua anŭn hơnai arăng tŭ mă bruă rĭm mơnit mông. Tổng thống Trump ñu ƀu hmâo pơdơi tŭ mă bruă khĕ kơ kah ñu pơdơi bruă tơ mơ̆. Hlâo ñu či đĭ bruă ƀôdah ñu pơdơi bruă, bruă ñu khŏm ngă. Mơsĕ hăng Bộ trưởng Mỹ Pompeo. Pompeo hiư̆m ñu lĕ ñu pơdah kơ tơlơi họp ƀơi akŏ kơnưl. Ñu lĕ kơ luật nhân quyền anai, laih dơ̆ng kơ luật tôn giáo, tơdah mơi ƀu ngă ôh hlơi či ngă. Kơ abih bang, mơi khŏm ngă tơlơi anai. Yua mơi ngă lĕ abih bang prăk či arăng hmâo mă tơm nghìn tỷ. Arăng či djru kơ bruă nhân quyền về tôn giáo. Kiăng bảo vệ những người thờ phượng Chúa. Mơsĕ anŭn. Anŭn mông anai kâo hơ̆k mơak mĕt wa ƀing ta ƀôn lan, ƀing ih mơ̆ răp lăng, kâo ruai hmâo mơnit mông kâo ruai dơ̆ng, hăng tơlơi pơhing phrâo čar Mi, hăng Trung Quốc, wơ̆t kơ čar Mi, wơ̆t Nga, lĕ Việt Nam, lu mơta tơlơi rŭng răng. Hơnai. Việt Nam čang kua tơlơi kŏn tep đôč. Abih bang Trung Quốc ih arăng kơñăm. Mơ̆ng Trung Quốc, arăng kra Trung Quốc lĕ hlâo tơ Việt Nam hă, ñu ƀu thâo, pĕt anai rê mơ̆. Tui kơ mơ̆ lĕ lu wơ̆t lĕ. Việt Nam chỉ có hai con đường. Một, ñu tui kơ čar Mi. Dua, ñu tui Trung Quốc. Mất nước còn đảng. Ñu dah tui Mi, mất đảng còn nước.